Hello, den kalpel fu mi, dati de na wan taawan. Tei siki, iseefi sabi tei siki, da yu e diingi ala sowtu sani, efu bita, ala sowtu sama, den sama den di bita ná e go, da i mu diingi a udu fu a duludulu, dus i meke a kuku, te a kuku, da yu o diingi en. I mu diingi en enke fa i siki de, da yu e diingi en moi te a kaba. Da efu a sani ede fi yu á be e opo tu, da te yu o kaba a siki moi te a kaba. Putain. Da mi no wani taigi yu. A direct a e kisi a kaakiti fu a mu e taampu. Bika a ná problem yu e abi, ma son uman, iseefi sabi, soms na a koo di e de a ini a bee e meke a sani de seefi fu enke umanpikin ná e wani taampu. Mi dati ne mi de e kuku ye, kuku fu mi. A e kuku te a e dede. Dus a e de fanowdu fu a bee mu e seeka. U si na den a duludulu ne e de ape, ne i si mi e kuku, a mu kuku te a lebi nyan. Da yu e diingi en, yu e diingi en, yu e diingi en, yu e diingi en, da yu o piki en.